Сәлеметсіздер мен құрметті көрермендер, каналымызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылар қатарында біле отырғыңыз келсе, арнадағы подписасы және де бір ғана лайк түймесін баса кетуді ұмытпаңыздар. Лайк түймесін басқан қолдарыңызды көрмесін, ал ендеше бастадым. Доллар бағамы қайта көтерілді. КАСЕ Қазақстан қор биржасында сауданың қорытындысы бойынша доллар 474,062 теңгеге көтеріліп, 2 теңгеге қымбаттады. Ақша айырбастау орындарында доллар 474,17 476,19 теңгеден сатылып жатыр. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып, сау саламатта болыңыздар.